azwaji wa zuriyati wa salam ajma'in. Summal arwah jamil awliya wal ulama'il amilin wa syuhada'i wa salihin, khususan ila rusulina al-faqih muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa sulaim wa furu'ihim, wa khususan ila qutbul ahwal Abu Yazid al-Bustami, wa khususan ila qutbul maqam Syekh Said Abdul Qadir Zailani, wa khususan ila qutbul ulum Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa khususan ila qutbul Banjar Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Allahumma anfa'na bi barakatihi wa ulumi ma asrarin fid dunya wad dunya wal akhirah. Summa ila arwah walidina wa li masyakhina wa li ustadina wa liman ahabba wa asin ilaina wa li jawil huquqi alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, wa khususan fi hajjal majlis jamaah Masjid Asfiya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'matillah, wa asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fasatadkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ilallahi innallaha basirun bil ibadah. Allahumma ja'al wajhi yasurun nazirin waj'al sawti yasurus sami'in bijahin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun cintai, yang ulun hormati, wabil khusus yang kita banggakan, para habaib, para ulama dan tokoh agama, dan juga para tokoh masyarakat, dan juga yang kita muliakan, para tutuha masyarakat Masjid Asfiya, dan juga yang kita sayangi dan hormati, para hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kita lagi di subuh yang mulia ini. Dan juga tidak lupa salawat dan salam kita panjatkan selalu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beserta keluarganya, istrinya, zuriatnya dan pengikutnya sampai akhir zaman. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada minggu yang lalu itu kita sudah menyampaikan kelebihan angka 9. Semalam itu kelebihan angka 9 yang pertama yaitu surah Yasin ayat 9. Nah, lalu yang kedua bahwasanya Nabi puasa itu dalam seumur hidup 9 kali haja juga. Lalu yang ketiga, Nabi itu puasa sebanyak bulan Ramadan itu kebanyakannya 29 kali haja juga. Nah, lalu pulang kelebihan angka 9 yang keempat yaitu kata lain adalah bulan Ramadan ialah bulan yang ke-9. Dalam kitab Taqriratus Sadidah itu ada catatan tulisan dalam kitab Taqriratus Sadidah yang berbunyi Sahru Ramadana huwa sahru tasi'u minas suhuril arabiyah. Artinya bulan Ramadan itu adalah bulan yang ke-9 daripada bulan-bulan Arab. Bulan pertama apa? Bulan Arab Muharram kah? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, yang ke-9 Ramadan. Wa itu Ramadan abdalus suhur, itu paling abdal, paling hebat daripada bulan-bulan Arab. Wa sumiya Ramadana qila li annahu, dan dinamakan
jadi Ramadan karena indama wadal arabu asma'as suhur, itu karena buan Arab dan mengarani. Dan itu wafaqah hajis sahru siddatil har, karena itu membetuli atau pas-pasan pada bulan itu bersangatan panas. Jadi kita di bulan Ramadan ini bisa panas. Panasnya menyalingit. Beda lawan di bulan yang lain. Pasamuhu Ramadana minar ramda, maka dinamailah itu bulan Ramadan karena ambilan daripada kalimat ramda. Kalimat ramda itu ay siddatil har, artinya bersangatan panas. Kila dikatakan orang li'annahu yarmiduz zunuba ayyuharrikuha, artinya itu bersangatan panas karena membakar dosa-dosa kita yang ada di Allah. Itu kelebihan bulan yang ke-9, yaitu bulan Ramadan. Dan paling abdal bulan. Kenapa jadi paling abdal bulan? Karena buai hadis Rasulullah SAW itu ada yang berbunyi seperti ini. Kalau Rasulullah SAW lisaim, wa fil hadis kazalik samtus saim tasbihun. Diamnya orang puasa itu dianggap tasbih. Kelebihan di bulan Ramadan bagi orang yang puasa, samtus saim tasbihun, diamnya orang puasa itu dianggap bertasbih. Wa naumuhu ibadatun, dan guringnya orang puasa itu dianggap ibadah. Wa du'auhu mustajabun, dan doanya orang puasa itu dikabulkan. Wa amaluhu muda'afun, dan amalan-amalan yang digawinya di bulan puasa itu pahalanya dilipat gandakan. Samtus saim tasbihun, diamnya orang puasa dianggap bertasbih. Kita nih berdiam aja di rumah santai berdiam dianggap puasa, apalagi santai di masjid mendengarkan ceramah atau mendengarkan orang mengaji, itu tak pahalanya tak dua tuh. Satu, pahala diam dianggap bertasbih. Dua, pahala inya itu mendengarkan orang ceramah. Dua. Ada juga puasa nang diam-diam membatalkan, ada juga. Kenapa diam-diam sekalinya di dalam kamar berokok, itu diam-diam nang membatalkan puasa. Dalam kamar makan, nah itu diam-diam nang membatalkan puasa. Kalau diam di masjid, di majelis ilmu, itu double pahalanya Pak. Kalau di masjid itu ada tambahnya apa? Kalau kita niat i'tikaf 3 itu pulang kan. Diam, puasa, tasbih, darakan majelis ilmu pahala, lalu niat i'tikaf pahala pulang. Nah itu samtus saim, diamnya orang puasa dianggap ibadah. Wa naumuhu ibadatun, dan tidurnya orang puasa itu dianggap ibadah juga. Wa naumuhu ibadatun, kita nih Pak buai siang hari guring gimana standar aja Bang lah. Nah ibaratnya tuh guring sejam 2 jam bangun begawian, apakah pulang imbe tuh karena anak nyambung guring sejam-jam bangun pulang. Kadang yang keterlaluan tuh itu dianggap tidurnya itu ibadah. Ini kada guring mulai jam 6 pagi sampai jam 6 kamarian, juhur kada sembahyang, asar parai, itu ngarannya lampau batas, dan itu kada dianggap ibadah. Kalau wasan guring kenyamanan puasa, guring aja. Nah itu wa du'auhu mustajabun, dan doanya orang puasa itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nih berdoa di bulan puasa ini itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga nang waktu mustajab benar itu buan para ulama ada meriwayatakan bahwasanya berdoanya itu imbah berbuka puasa. Ketika kita hati senang, ketika hati kita nyaman, ketika hati kita gembira, berdoa di situ, berkah puasa ini ya Allah, kau akan ulang begini juga. Wah, itu doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau doa apakah? Yang mana kita ada hajat, yang mana kita ada keperluan, imbah berbuka puasa itu bagus berdoa supaya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu doa yang mustajab tuh.
Wa amaluhu muda'afun, dan urang nang ba'amalan di bulan puasa itu pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita di bulan puasa mengaji, pahalanya 2 kali lipat daripada di bulan yang lain. Lalu kita pulang bersedekah, itu pahalanya 2 kali lipat daripada selain bulan Ramadan. Bagus kita banyak amalan di bulan puasa ini, amalan-amalan yang baik-baik. Nah, bilanya kada beramalan apalagi memperbuat maksiat, itu ada riwayat celakalah bagi orang di bulan puasa. Yang pertama, satu, menganggap bulan Ramadan itu biasa-biasa aja. Orang nih masuk bulan puasa, rame tarawihan, rame puasaan, sidin biasa aja. Puasa kada, tarawih kada. Itu termasuk orang yang celaka, menganggap bulan Ramadan itu biasa aja. Yang kedua, yaitu orang nang katuju maksiat di bulan puasa. Orang di bulan puasa ini yang bagus-bagus, inya di bulan puasa ini nambah banget. Mau warung jeblay tiap malam, bulik jam subuh, imba tuh kada puasa, takana mabuk, tiang listrik begena direnjah, kakak mabuk-mabukan nih. Nah, itu 2 macam orang yang celaka di bulan puasa. Nauzubillah min dzalik. Nah, itulah buai kelebihan di bulan Ramadan, salah satunya kenapa bulan Ramadan itu dianggap paling afdal. Lalu pulang buai puasanya bulan Ramadan ini kenapa dianggap jadi bulan yang paling afdal? Karena ada hadis Nabi Muhammad SAW yang maknanya, yang artinya seperti ini. Ujar Rasulullah SAW bahwasanya di bulan Ramadan ini nih, itu buai pintu surga dibukakan. Imban itu pulang pintu neraka ditutup. Imban itu pulang seberataan hantu-hantu, syaitan-syaitan itu diikat. Wah, hebatnya di bulan puasa aja. Lalu orang yang meninggal di bulan puasa, apakah ini langsung ke surga? Kada juga, Pak. Jadi ini kiasannya adalah perumpamaannya, kenapa pintu surga itu dibuka? Itu menandakan bahwasanya di bulan Ramadan ini kebanyakan amalan-amalan yang bagus digawi, sampai-sampai pintu surga itu selalu berbukaan. Perumpamaannya tuh, dianggapnya tuh, di bulan Ramadan ini banyak amalan-amalan yang bagus digawi, kayak sembahyang tarawih, walaupun orangnya hidup 1, hidup 2, hidup 3 aja nang banyak, hidup nang 15 ini separuh bisa hilang leh. Ya ada. Kalau hidup pertama itu hibak, dilanggar mana aja, tahun di masjid leh, ke masjid ini ganal pang. Kalau nyebuan langgar-langgar tuh bilang ada mayu menampung jemaah, tapi bila hidup separuh nih latihan, separuh lebih hilangnya. Apalagi imamnya sembahyang tarawih, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Pajak ada kurang. Santai bener imam tarawihnya. Amun di Jawa laju lagi juga. Di Jawa 23 rakaat cuma 7 menit. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya. Cuman masing-masing aja nih itulah ulun aduan ijo menyalahkan, cuma ketuamu itu kan di tumaninahnya. Jadi jara ketuamu itu kan ketua agama Islam nang memfatwakan nang diresmikan oleh pemerintah. Itu berfatwa bahwasanya sembahyang itu kada tumaninah, jadi kada sah. Cuman ini kan permasalahannya sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih ini bukan sembahyang wajib. Nah, tapi hendak bagusnya juga menurut pemikiran ulun bang lah, kalau orang tuh hendak laju, jangan ubah jadi 8 rakaat. Soalnya Rasulullah SAW itu sembahyang tarawih itu kadang-kadang tuh ada yang 8 rakaat, ada yang 36 rakaat, ada yang 20 rakaat. Nah, cuman di zaman Sayyidina
Umar kah Utsman kah kalau kada salah itulah nang menetapkan 23 rakaat nih. Nah, di zaman Rasulullah kada betantu dan juga zaman Rasulullah itu kada tiap malam sembahyang tarawih berjemaah. 3 malam aja kalau kada salah tuh. Lalu masing-masing aja di rumah sembahyang tarawih. Nah, itu di zaman Rasulullah. Mending kita kecepatan sembahyang tarawih 7 menit tuntung. Orang tua ada 4. Patul pinggang. 23 rakaat 7 menit. Bayangkan. Kita sejam atau setengah jam ya kalau ini 7 menit kan pinggang itu nak tek. Mending ya Pak, 4 bun Muhammadiyah tuh ganti jadi 8 rakaat. Bun Muhammadiyah 8 rakaat aja 4 kali sembahyang 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Ada juga 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Sudah. Ini gini bagi kita juga lah, bagi kita nang pacangan kada tegawi tarawih nang sudah napa jurang melamah inda lapah ada gawi di rumah 8 rakaat 2 rakaat juga asal tarawih barang juga dan itu Rasulullah pun menggawi juga. Nah itu begitu banyaknya amalan yang bagus-bagus di bulan puasa nih seolah-olah pintu surga itu selalu berbukaan. Kayak tadarusan juga tadarusan gin orang-orangnya aja juga bila sudah nang hidup nang lama nih orang-orangnya dibang lagi. Lalu ujar Rasulullah tadi pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup. Artinya apa? Kada apa-apa memperbuat maksiat kada juga Pak boy. Bah aku jer kada apa-apa amun pacang neraka ditutup baik aku berbuat maksiat nah itu tertipu karena imbah bulan Ramadan nerakanya bukaan cemburakan orang. Cuman di sini perumpamaan aja. Artinya kenapa pintu neraka itu selalu ditutup di bulan Ramadan? Karena Pak buai bahwasanya ampunan Tuhan itu ganal benar di bulan puasa ini. Orang nang di luar bulan puasa tuh Pak buai nang kada tapi katuju kalanggar, nang katuju menyambati orang, nang katuju bepandir berdusta, masuk ini bulan Ramadan itu diampuni dosa-dosanya bila inya mengagungakan bulan Ramadan ini. Man, begitu luasnya ampunan Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan ini sampai-sampai seolah-olah neraka itu ditutup. Karena Tuhan itu Maha Pengampun benar di bulan puasa ini. Imban itu pulang Syaitan diikat-ikat pada bulan puasa. Apakah hantu kada berkeliaran? Tak berkeliaran. Malah ada kami ada pucung. Sekalinya orang memprank, orang mendustai. Ukana kuitan poroknya ulahnya video. Bila ada orang lalu tuang sayur lalu bersepeda kapunginya apa juga tuang sayur buka. Ada abri takut taninya juga haram boleh ki abrinya cainya haram dapat abri can lagi dia abri kamu belinya masih aja kami tangkap kami burugul. Mengerjai orang di bulan puasa. Nah jadi itu penjelasannya kenapa syaitan diikat. Kada lain Pak buai bahwasanya buhan hamba Allah Subhanahu wa taala, buhan manusia ini begitu banyaknya nang menjaga puasa supaya puasa ini jangan kada berpahala toh, supaya puasa ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, supaya puasa ini jangan hanya merasa lapar dan haus, pokoknya harus ada pahalanya. Nah, banyak manusia hamba Allah taala itu menjaga puasanya daripada yang haram-haram. Oleh karena itu syaitan itu merasa asa diikat, merasa asa terbelenggu karena kita ini nang katuju melihat film nang kada kakaruan di bulan puasa ada jadi melihat aku puasa kalau pina aku kada berpahala. Nang rajin katuju menyambati orang santai-santai menghadang sayur aku ni panjang menyambati orang aku puasa karena kada berpahala kada jadi lu pandir nang kada bagus nyambat orang. Nah karena itulah bahwasanya hantu-hantu setan-setan itu diikat
arti diikat itu perumpamannya kada lain adalah kita nang menjaga puasa kita supaya berpahala, supaya buan syaitan itu kada kawa membisiki kita, menggoda kita untuk memperbuat perbuatan yang haram. Pak kidip-kidip bento kah? Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itu bulan Ramadan yaitu bulan yang ke-9. Dan di bulan ke-9 ini juga turunnya ayat Al-Qur'an yang berbunyi Sahru Ramadan alladzi fihi al-Qur'anu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Artinya bulan Ramadan ini adalah bulan yang diturunkannya Al-Quran untuk menjadi sebagai petunjuk bagi manusia. Jadi ada juga yang menyambat bahwasanya bulan Ramadan ini kada lain adalah bulannya Al-Quran karena turunnya Al-Quran. Langsung lanjut lagi, kita masuk ke dalam kelebihan angka 9 yang kelima. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kelebihan angka 9 yang kelima itu bahwasanya di dalam Al-Quran, setiap surah Al-Quran pasti dimulai Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kalau kita bila hendak membaca surah Al-Fatihah, pemulaannya Bismillahirrahmanirrahim. Hendak membaca surah Al-Baqarah, pemulaannya Bismillahirrahmanirrahim. Hendak membaca surah Al-Imran, pemulaannya Bismillahirrahmanirrahim. Di Al-Quran itu madaran aja ada nang kada boleh pemulaannya itu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ada kalau ini kada boleh dia membaca Bismillahirrahmanirrahim di sini. Nah, itu di surah nomor 9. Bara'atum minallahi wa rasulih. Artinya bilanya hendak bismillah aja pakai a'udzubillah aja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahimnya tinggal langsung bara'atum minallahi wa rasulih. Itu kada ada sebuah rahasia yang mana dirahasiakan dan itu berkaitan dengan ilmu ma'rifatullah. Lalu pulang Bismillahirrahmanirrahimnya itu taka surah An-Naml surah nomor 27. Nomor 27 itu sama dengan 2 tambah 7 sama dengan 9. Nang berbunyi ayatnya seperti ini. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Yang artinya bahwasanya aku ini adalah Nabi Sulaiman dan bahwasanya suratku ini adalah dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu ada rahasia di balik surah ke-9 ini sampai ke surah An-Naml ayat 27. Dan itu ritual spiritual atau perjalanannya orang-orang nang belajar ilmu ma'rifatullah. Di surah Taubah itu kenapa kada boleh ba'udzubillah, kada boleh bismillah, dianjurkan ba'udzubillah aja. Itu karena bahwasanya di surah itu menjelaskan tentang peperangan, tentang jadi kalau orang itulah mengaji ilmu ma'rifatullah rancak berselisih lan orang. Cuma itu awal-awal karir. Tapi bila hakun sembahyang 5 waktu, puasa 5 waktu, itu karena jadi innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Itu sampai ke ujungnya ke situ tuh. Bila begana di bawah-bawah situ aja, dasar kita musuhi, dasar kita perangi. Kenapa? Karena itu menyalahi syariat Islam. Tapi bila orang itu tuh sembahyang hakun haja, puasa hakun haja, 5 waktu ini digawi syariat Islam rukun Islam 5 tuh digawinya haja, itu ya kayaknya menjadi innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Oleh karena itu orang bahari itu mengamalkan bismillahirrahmanirrahim aja jadi wali. Kenapa? Karena ini tahu apa rahasia daripada kalimat bismillahirrahmanirrahim. Iya kan kisahnya maling tahu di bismillahirrahmanirrahim, kawainya nyeberangi laut, kawainya nyeberangi sungai. Tuan guru tahu bismillahirrahmanirrahim, cuma ada tahu rahasianya.
Coba ya jum nyebaring sungai haro basah ruko tinggalam. Nah itu kelebihan daripada bismillahirrahmanirrahim. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Artinya sepaling baik orang itu adalah orang yang belajar ilmu Al-Qur'an dan orang yang mengajarkan Al-Qur'an. Kita ini nih Pak Leh, boleh seandainya kita ini kadang jadi guru mengaji, pelajari barang anak kita yang mengaji supaya kita itu mengalir tarus pahala. Seandainya kita nih ada bisi anak halus masih pelajarinya itu membaca surah Al-Fatihah, pen madakan aja kayaknya bilingnya ganal bacanya tarus surah Al-Fatihah tuh. Jadi kita nanam saham dulu di situ. Jadi kita itu walaupun sudah meninggal dunia, anak kita itu sembahyang tarusnya membaca surah Al-Fatihah tarus, mengalir tarus pahala gesan di kubur kita. Baca di anu nak baca nak bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Ajari supaya napa kita di dalam kubur kena mengalir tarus. Bila kada lagi anak nang halusnya genalan sudah cucu barang ajari. Kada ada cucu juga anak-anakan jari. Kada ada anak-anakan anak orang. Dah tuh handakah duit 5.000 aku melajari surah Al-Fatihah. Wah, mana diberinya 5.000, mana dilajari surah Al-Fatihah hakun benerinya. Imban itu kayaknya sudah ganal. Aku ingat nah pas Sidin itu nang memberi aku dulu 5.000 nang melajari aku surah Al-Fatihah. Baiknya li Sidin itu jar dibacakan anak-anakan itu surah Al-Fatihah. Kita sudah meninggal kisahnya nih. Cuman anak itu ingat lawan kita masih. Kan bagusnya kalau perlu tambahi ayat 4. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nah, jadi kena liwat di kubur kita ingat, si Din ini yang melajari aku membaca surah Al-Fatihah ayat 4 hadiahkan hanya salajur. Nah, nyamannya. Itu nang patut perlu kita ajarkan lawan anak-anak kita. Kita sudah kada jadi guru ya kalau anak kita barang kita lajari supaya inya itu mengamalkan ya sembahyang 5 waktu otomatis terbaca terus tuh. Nah itu hadis Rasulullah SAW. Ini kada anak dari jari nyanyi-nyanyian, maka lagunya nang kada kakaruan. Lai panggil aku si Jabalai. Pas kalinya jadi tong Jabalai. Dan lagi Bapak Ibu ada hadis Rasulullah SAW yang berbunyi al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil barjah. Orang nang mahir membaca Al-Quran, orang nang ketujuh membaca Al-Quran, itu kaina bahwasanya di dalam kubur bakawan lawan Al-Quran. Walaupun kita dikubur saurangan, di dalam kubur tuh ada yang hakon umpatnya ya. Kalau anak bini kita juga nggak ada hakon umpat, nah itu kaina nang mengawani kedelain adalah Al-Quran. Cuma syaratnya harus mahir, artinya harus lancar, dan diamalkan tiap hari. Jadi alangkah bagusnya kita itu kalau membaca Al-Quran ini, amun kawa sehari itu sahatam kayak buan wali. Itu buan wali, banglah kita kada awalin kada kawa. Alangkah bagusnya bila kada kawa sahatam, ya sehari itu sajus barang. Sajus itu nyaman aja. Sajus itu bagi orang nang lancar sudah setengah jam aja. Ada nang 15 menit tuntung bagi orang nang lancar. Kalau di bulan Ramadan ini nyaman bener kan. Sajus sehari sampai 30 hari pas khatam. Amunnya kawa ulun guru wae mengaji durudut. Wah, lambat tuh panghanyar habis sejus. Amun ka itu napa? Asal tiap hari baca sehari salamber barang. Salamber. Kada kawa juga selamber setengah lamber. Kada kawa juga setengah lamber saayat barang. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallahul azim. Jangan surah pindiknya aja juga.
isuknya sambung Bismillahirrahmanirrahim wal Qur'anil Hakim sadaqallahul azim. Asal tiap hari supaya napa jadi kawan kayaknya di dalam kubur. Aku lagi kita seorangan di dalam kubur mana kadep, mana ada kawan. Nah, bilanya ada kawannya Al-Qur'an itu mengawani kita, mana tarang di kuburan kita. Lalu pulang walladzi yaqra'ul Qur'an wa huwa yastadu alaihi lahu ajrani, dan orang yang membaca Al-Qur'an lalu inya pembabal membaca Al-Qur'an itu maka baginya 2 pahala. Orang yang membaca Al-Qur'an cuma lapah bener dilajari itu pahalanya double. 1 inya pahala sabar karena inya pembabal, yang kedua pahala inya mengaji. Pada kami itu ada mantan preman. Jadi ini hendak kayak juga kan, ibaratnya tuh bagus kayak orang tuh juga ajen terus kan mendakan dilanggar ajen terus. Cuman sidin itu belajar aja sidin. Aku nih jadi padakan orang salah membaca asyhadu alla ilaha illallah nih tuh. Sekalinya salahnya di mana? Sidin sin kecil, orang shin besar. Orang di orang kan ash, ada sidin as. Jadi shin besar lawan sin kecil. Asyhadu alla ilaha illallah. Ujar guru, asyhadu alla ilaha illallah. Ada yang nyamburnya kayak itu nah. Ada sidin sin kecil dan sidin dilajari tuhuk kada mau kana. Jadi sidin bucapai aku nih sidin kayak nipang din nah. Ada bisa dipaksa-paksa di sidin. Nah aja guru tuh pas tuh saatnya tuh. Kada bisa dipaksa-paksa. Nah tuh pas saatnya sidin. Diulangnya pulang. Asyhadu alla tak as pulang. Tapi bila bahulut kayak itu bisa nya nyabet sya'nya tuh. Bilanya pas nak ajannya itu kada bisa pulang. Tapi itu kada merubah makna bang. Artinya kada apa-apa. Cuman nang sempurnanya tadi ya kayak itu teh harus syak besar. Nah bagi sidin yang belajar kayak itu tuh itu pahalanya 2. Pahala sidin sabar untuk belajar kada pendapatan. Yang kedua pahala sidin membaca asyhadu alla ilaha illallah tadi. Ya. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Parak lagi habis pulang jamnya. Ini kelebihan angka 9 yang selanjutnya yaitu ialah Lailatul Qadar. Jadi faai buai Lailatul Qadar itu hurufnya apa? Ada 9. Lam, ya, lam, ta, alif, lam, qaf, dal, ra. 9. Nah, jadi malam Lailatul Qadar itu tanda-tanda malam itu turun Lailatul Qadar ialah apa? Malamnya itu bersih, kada muru, kada hujan, kada beangin, tarang dan tanang. Jadi Lailatul Qadar itu turun di tempat tarang dan tanang. Bilanya di perkotaan tuh bilang ngalih mencari tempat nang kada sunyi. Kalau hanya di sini nyaman ke belakang situ. Nyaman. Kalau di perkotaan itu pian satu matah lalu nang bergerakan ting ting tong, dung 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 dung, ting tong. Ada nang pai di tak. Oh, ini nang pakai salon ada juga. Bergerakan. Kalau di belakang sini kan di desa apa? Belakang sini siapa hendak bergerakan sahur belakang situ. Nah, jadi hendak mencari Lailatul Qadar itu cari tempat nang sunyi, tempat yang tenang dan tarang. Nah, itu. Yang kedua, tanda malam Lailatul Qadar itu turun, buan pepohonan ini tunduk, daun-daun tundukan gitu nah. Artinya sebagai penghormatan kepada buan malaikat Jibril turun. Lalu yang ketiga, panasnya matahari ketika terbit itu kada menyalingit. Ini kadang kita rajin hanya jam 6:30, jam 7 sudah menyalingit panasnya. Apalagi nang begawi kahutan nyatanya tak boleh. Wajah panas dehen. Hanya jam saituan sudah menyalingit, itu menandakan pada malamnya kada turun Lailatul Qadar. Nah,
Lalu pulang Fai buai, seandainya kita ditamui Lailatul Qadar, mudah-mudahan kita ditamui, amin, sebetaan tamui. Jadilah kalau menurut kisah, ulun nggak ada suah orang bertamuan ini kisah orang. Contoh kayak di Payak semalam, itu ditamui jer dengan cahaya yang sangatlah menyilaukan. Ini masalah percaya kada percayalah Pak, masalah pian kesarah pian gitu. Nah bagi nang percaya kada berdosa, bagi nang kada percaya kada berdosa juga, jadi silahkan aja. Bagi nang percaya mudah-mudahan ada afwahnya, mudah-mudahan ada berkahnya. Bagi nang kada percaya wajar ada apa-apa kan. Cuman sidin nang dipaya itu kisahnya sidin kada mengaku kada pada ditamui Lailatul Qadar. Ada kalau tahun tadi juga, kalau tahun tadi kan tahun dulunya kah? Nang dipaya semalam. Tahun tadi juga cuma wah ini orang kada tapi ada lagi pang kesanaan minta banyak tapi ada lagi pang. Tahu wah ulun lokasinya ada ulun liwat aja pang, ada di singgah pang. Cuma ulun termasuk orang yang percaya juga ketujuh kisah-kisah kayak itu tuh. Walaupun bahasanya kenyataannya entah dusta orang atau apalah, ulun kada apa-apa keadaan artinya nah ulun tahu kisahnya kayak ini. Sidin itu kada berkisah pada sidin ini ditamui Lailatul Qadar. Cuma sidin ketika malam itu imbas sembahyang tahajud, imban itu sidin hendak ke kamar, masuk ke kamar itu melihat cahaya sing silawan. Imba tuh buan ayat-ayat Quran ini terabangan modelnya, ada bertulisan ayat Quran di cahaya-cahayaan itu. Nah lalu sidin itu pingsan. Lalu buan anak-anak sidin ini maharagui bangun daripada pingsan, sidin kisahkan kayak itu. Lalu ada yang berinisiatif ini tamu Lailatul Qadar, ini tamu Lailatul Qadar, lalu tumpur ya nang orang banyak. Nah cuman bisa jadi soalnya di daerah Jawa itu suaju kejadian kayak itu. Ada seorang nini sidin beribadah di padang sunyi, imbah itu didatangi sidin itu cahaya yang begitu besar. Lalu sidin berdoa di situ, ya Allah alim makan seberitaan anak cucuku sampai 7 turunan. Dan sekalinya anak cucu nini itu dasar alim sampai 7 turunan. Nah jadi yang mengujar guru danau kita ini kalau ini ditamui Lailatul Qadar tuh jangan hendak minta sugih. Papian madakan aja jadi orang sugih itu kada nyaman. Iya kah jadi orang sugih kada nyaman? Ya boy, nang nyaman tuh kita nang sugih. Kalau orang nang sugih kada nyaman. Cuman nang bagusnya itu kita itu minta alim besar. Bila orang tuh alim besar otomatis sugih tuh. Sugih lawan alimnya. Nabi Sulaiman ketika ditawari oleh malaikat, wahai Nabi Sulaiman, nah ikam hendak harta kah tahta kah ilmu kah? Ujian Nabi Sulaiman, aku hendak ilmu. Imbang dapatkan ilmu, harta dan tahta datangan seorang. Jadi bila kita bertemu Lailatul Qadar, minta mudahan kita dan buan keturunan kita 7 turunan alim-alim besar. Dan juga walaupun kita kada ditamuinya, cuma ada tanda-tandanya nih, kisi-kisinya nih, bahwasanya Lailatul Qadar turun nih. Berdoa juga mudahan tuh kada kita, anak kita, cucu kita jadi alim yang besar. Tuh bagus tuh. Contohnya ya kayak ini tadi. Nah, ini terbit bang sudah matahari mah. Ayo ada juga lagi. Padahal ada lagi yang ketujuh, karena kita sambung minggu akan datang, yaitu Lailatul Qadar itu kerancangannya hidup 27. Kenapa? Karena 2 tambah 7 sama dengan 9. Cuma sedetailnya minggu kayak enak. Yang detailnya masalah Lailatul Qadar. Jadi mungkin pada subuh yang mulia ini itulah yang kita kisahkan dahulu bahwasanya kelebihan angka 9 sudah kita ketahui ada 6 macam. Yang pertama yaitu di surah Yasin ayat ke-9. Yang kedua bahwasanya puasa Nabi sebanyak 9 kali. Yang ketiga bahwasanya Nabi puasa itu kebanyakannya 29 hari aja. Yang keempat bahwasanya 9 itu bulan Ramadan yang ke-9. Bulan Ramadan itu yang ke-9. Yang kelima bahwasanya bismillahirrahmanirrahim di dalam Al-Qur'an kadada di surah nomor 9. Imban itu yang ke-6 Lailatul Qadar itu kada lain adalah angkanya hurufnya 9 buting.
Nah itulah yang kita sampaikan dahulu pada subuh yang mulia ini. Jika ada segi penyampaian ulun ini nang kurang pas didengar, nang ibarnya tuh salah pandir dan lain-lain, ulun banyak-banyak minta maaf. Wabila wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Subhanakallah wa bihamdi subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah